Head Eestimaa inimesed, käes on taas aeg sättida uhkusega meie sinimustvalget. Südames, kodus, külas ja üle terve Eestimaa. Iga võidupüha kaunistava riigi lipuga tähistame meie vabadust. Niivisi kanname edasi esivanemate ühtsust, millega nad vapralt meie ise olemise võitsid. Samuti looma kindlust, et suudame üheskoos päritud ajatud väärtust enda Eestit kaitsta, hoida ja edasi viia. Sarnaselt vabadussõjale toetub Eesti kestmine küll meie sõpradele ja liitlastele, kuid algab siiski meie kodudest ja koostööst. Vaba, kindel ja edukas Eesti kestab kuni päevas päeva hoolime üksteisest. Märkame, räägime ja aitame. Mitte aga täidame argielu ükskõiksuse, käega löömise ega vägivallaga. Sama oluline on jätkata pühendunult ja sihikindlat tööd, et Eestis oleks aina parem elada. Mitte aga võtta tänast ega homset enesest võistetavana. Nüüdsete pühade puhul see tähendab ikka ja jälle vajadust teha kõik, et neil ükski elu ei satuks ohtu. Kõigile meile peaks olema jõukohane oma tegude tagajärgi hinnata, samuti panna tähele, mida teised teevad. Kallid kaasmaalased, palun hoiame ennast, meie lähedasi ja teisi, et pühad mööduksid turvaliselt ning meie Eesti vabadus kestaks igavesti. Head võidupüha ning ilusat jaani aega kõigile!